Cześć pozytywni kucharze, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Zapraszam dzisiaj na kolejny sernik, tym razem sernik czekoladowy, ale sernik nietypowy, bo taki, który jest barwiony 2 rodzajami czekolady, białą i gorzką, i wychodzi dzięki tym 2 rodzajom czekolady taki fantazyjny wzorek, który uzyskuje się nakładając ciasto, obydwie masy osobno za pomocą łyżeczki albo łyżki i potem jeszcze mieszając delikatnie drewnianym patyczkiem bezpośrednio w tortownicy. Jest pyszny, jest bardzo mocno kremowy, ma taką dosyć zbitą konsystencję. Spróbujcie koniecznie go przygotować. Ja taką konsystencję uzyskałam dzięki temu, że miałam bardzo dobrze zmielony twaróg, a całość zmieliłam po raz pierwszy na próbę w blenderze. Gorąco Wam polecam. Sprawdźcie, jak smakuje i dajcie koniecznie znać, czy Wam się udał. A po więcej przepisów na serniki i nie tylko, zajrzyjcie na pozytywnakuchnia.pl. Twaróg trzeba dwukrotnie zmielić w maszynce albo wykorzystać taki gotowy, zmielony, byle nie był zbyt rzadki. Następnie rozmiksować go z cukrem, a potem pojedynczo dodawać jajka. Kolejne jajko wbijam dopiero, kiedy poprzednie jest całkowicie rozmiksowane, a na koniec dodaję kaszę mannę albo mąkę ziemniaczaną i znowu rozmiksowuję. Masa nie powinna być zbyt gęsta, dlatego jeśli twaróg był trochę suchy, warto dodać jeszcze do miksowania śmietankę kremówkę. Następnie trzeba podzielić masę na 2 równe części, do jednej dodać roztopioną ciemną, a do drugiej roztopioną białą czekoladę i rozmiksować. A teraz najważniejsze, czyli nakładanie łyżka po łyżce na przemian ciemną i jasną masę, a na koniec jeszcze zatoczenie drewnianym patyczkiem 8 w serniku, żeby porobiły się takie ładniejsze, marmurkowe wzorki. Potem pieczenie 180 stopni Celsjusza przez pół godziny, następnie 160 stopni przez kolejne 30 minut, studzenie w zamkniętym, ciepłym piekarniku, a potem chłodzenie 3 godziny. Życzę powodzenia i smacznego!